Amoni Mbobo, ndine imodzi mwa nduna za gogo T/A Wimbe. Ndili pano chifukwa cha mwambo wakulandira maufumu monga mwa miyambo yathu ndi chikhalidwe chathu. Malangizo mwachidule amene ndingapereke ku mafumu ndionena kuti maufumu amachita kusankhidwa ndi anambumba komanso amtundu. Chomwe chimafunika kumatsata malamulo amene achibanja aja anakupatsa, makamaka tinene kuti kupanga dongosolo lofuna kuyendetsa bwino ufumu. Komanso kupyolerapo maufumu amasiku ano kwenikweni timafuna kugwirana ndi chitukuko, monga tidzoti chitukuko tsopano chili m'manja mwa mafumu chifukwa timagwira ntchito pamodzi ndi boma. Ndiye pamafunika kulimbikira kuti mfumu zikhala chitsanzo cha pamudzi paja. Ndiwo mawu amene ndingathe kuwapatsa. Ndizo amene ndingakhale nawo ndionena kuti ufumu sindiye kuti ndiwo wanzeru kupambana anzako onse, koma limakhala tsogolo chabe limene lachibanja ndi wamtundu wakupatsa. Ndiye chimene chimafunika, mauphungu amene ndingapereke kwa mafumu onse adera lino la gogo Wimbe ndiona kuti pafunika tikamagwira ntchito tigwirane manja, cholinga choti tikweze dziko lathu, tikweze dera lathu, komanso tilemekeze mfumu yathu T/A Wimbe amene adatikomera mtima kuti tikhoza makhala pa mipando ngati imene. Ine ndine senior group Kauze Galu. Kunoko malingana ndi chisangalalo cha mtengo wapatali chimene tatenga mafumu, paliso magulupu pamenepo monga ngati gulupu village headman Chinkonyo, gulupu village headman Chizule. Monga ineyo senior group village headman Kauze Galu, ndili ulangizi waukulu pakati pa village amenewa ndi magulupu amenewa. Kwakukulu ningofuna kuti iwo agwire ntchito ngati mmene a T/A Awimbe amatiphunzitsira kwa nthawi yonse, kuti mmene ali fumu kapena mmene ali senior group kaya group village headman azikhala wamachawi kapena kuti wachangu pa chilichonse chimene chingabwere chadzidzidzi mu T/A level. Ineyo malangizo akulu makamaka ku ana mbumba amene iwo amatha kukhalirana pasi usankha fumu imene ili yoyenera kuti ikhoza kukhala pa mpando uyambira solo kwa tsiku la lero ni tsogolo muno, azikhala oti iwowo azilangiza ulangizi waukulu pakati pa mafumu awo amene iwo asankhidwa. Komanso mongati mafumu amene asankhidwa azikhala omvera ngakhale sola a T/A Wimbe, komanso azikhala omveranso senior group Kapinya amene iwowo akhazika kapena wayenereza kwa tsiku la lero, tsiku la mtengo lapatali komanso lopambana, tsiku labwino. Ndipo ndingayike makomenti onena kuti tsiku la lero kuno kwa T/A Wimbe kuli chimwemwe chopambana ifoti nikoyamba kubweretsa mafumu opambana ngati amenewa, mafumu 7 amene tabwera nawo, komanso ndi aini ake abanja lokhudza senior group Kapinya. Zoonadi, kuli chisangalalo chachikulu. Chimene chilipo ndi choti tikutulutsa mafumu amene azitumikira ine pamodzi ndi akulumati anga. Panopa tsopano ndiye kuti tikupita kwa Wimbe kukapereka mafumu amene akwati kuti ati azigwira nawo ntchito, aziwatuma ndithu, akhale manja awo kuti atumikire chitukuko kudera lawo. Mawu omaliza ndiwongonera kuti tifuna kudziwitsa onse amene akhudzidwa ndi mwambo umenewu, onse amene afika angakhale kwa T/A ko, kuti banja lino la Kapinya limene likutulutsa mafumu amenewa, mafumu ena mmenemu ndi okhudzana ndi banja la Kapinya amene ndi banja lenelene la Kalonga, banja lenelene tsinde la Umbanda. Kuno ndi kwa senior group Akapinya kukhomo kwawo kuno. Kunoko lero kuli mwambo waukulu woperekeza mafumu achinkonyo, achigunundu, achizula, achiwaula. Ine mwasangala bwanji monga mayi kuti zatheka ndithu? Ineyo nasangala kwambiri chifukwa nangasi amene waosewa ndi mabanja abambo akunyumba. Ndiye ine ngati mfumu wa mzibayi amasanu pachichewa timatero, ndinokondwa kwambiri. Maono omaliza ndi otani? Mawanga nomaliza nongoti kwambirimbiri mafumu osewa akhale ogwirana manja chifukwa ntchito ya chitukuko imafunika kugwirana chimodzi. Ayi, ziko mmoyo wanga. Nziko. Amajadala ena amajadala kudambo. Yawo mutumusi wa enera, yawo maenera ine, yawo mutumusi wa enera, yawo maenera ine. Amagamba amagamba ena amagamba kumuni. Yawo mutumusi wa enera, yawo maenera ine, yawo mutumusi wa enera, yawo maenera ine. Amagamba ena amagamba ena amagamba kumowa. Yawo mutumusi wa enera, yawo maenera ine, yawo mutumusi wa enera, yawo amangambira kunguni Yawo ufumusi wayenera Yawo mayenera ineyo Yawo ufumusi wayenera Yawo mayenera ine. Kuzani ambuye Mulungu nthawi ino ya masana. Atate amphamvu zonse, tili pano chifukwa cha chisangalalo cha ufumu omwe inu mudaukhazikitsa kuchokera nyengo ya mbuyo. Atate amphamvu zonse, zimene tichite pano zonse tiziyika m'manja mwanu, muyike Mzimu Woyera pakati pathu kutitsogolere zonsezi kuti zitikomere. Mwa Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Zikomo oyamba gwemmanja. Maninga ni nthawi tapempha kale taona kuti m'mimba mwavuta, chigululu chavuta, mantha chiyani ukapinya chagwako tangokhala uwona mmene zili uchitikiramu, uwona chigululu choterechi tiwapempha ukapinya kwagwa zotani zikomo. Oyamba kusolonilika pambali kuti pano pano alendo ambirimbiri Iyayi mwangona chindipiti nifusa agogo agogo akhungwa akunifusa mmalo mwa agogo akapita ndipiti uni wa mmudzi mwanga popeza kuti tidalandira mawu waboma kuti a mwachulukana dulanani ndipo ine kuno nkadadula nidzana nnaliso pano sindewu yayi ni mafumu monga dzana nnali pano pali mavileji pali magulupu kotero kuti a ningodutsa mwachidule kuti niyambe kutserani mafumu amenewa potengerani nthawi. Agrupa achinkonyo amasano awo agrupa achiziula amasano akwawo. Akunyumba kwawo agrupu akasakula amasano awo. Avileji akasakula amasano wawo. Avileji achigunundu amasano wawo. Avileji achiwaula amasano wawo. Nanipempha agogo akhungwa tisanapite patali. Iyayi mafumu na amenewa asilikali wa agogo akapinya zikomo kwambiri. Manja. Maninga ni nthawi tidutsadutsa apa tingoti aa ifetu mantha wachoka tinali mantha kuti wa kwadzanji umo ni mpendere. Tikuti zikomo kwambiri wakapinya. Tezimene zinzo ife timafuna. Chakhala chinthu chosangalatsa kwambiri. Poona china mtindi cha mafumu. Kuti kodi mafumu athu koma muno yawa. Tasangalala. Ni nthawi niwapemphe agogo asinyo. Chigulu chabwera pano ichi ni mtendere. Nosilikali wathu abwera pano yawa. Telene ningowasira m'manja mwanu kuti gwira nawo ni ntchito zikomo. Mafuna zinthu wasingatchule payekha payekha ayi sinadziwa amene wayo nengo lekuti mafumu osomandire bwino taona kuti mabwali kuno kwasinya mafumu mafumu masankha mwekha kwanu nojajizajaja asinya kona kofuna khana mafumu ane masankha mbale mwayiona iyi ntchito yake njoti muzigwa ndalama. Ngati simsupa pa mafumu yawa salandira malango abweramo chacho. Kusankha masankha mwekha. Fumu ngati yalakwa. Fumu chuko. Nina kwani mzuko wali kumsira. Koma iba chama ngizo. Padi mwana mbumba. Bona kuti kumsijita bwino. Sana ili basi. Wasangone na kuti ayi fumu chincho sazera. Fumu bana nchoipa. Ayi koma khalo ni basi. Ndipo ulemu wa pamwamba wachimwemwe chosangalala mtsiku la lero kaya lufulo ng'ambika chifukwa cha mafumu amene afika pano lero. Oti pano pali nkamaona gogo zina zinayi ndi ulemu kwa siyogulukuta njowa, ulemu kwa siyogulukuta cholo, ulemu ku magulupu onse mavileji edimani mulandire ulemu ndithu malo amene mukhalapo. Amafuta nikuona ningo mpano a group. Ntchito yetu ya amayi ndi abambo. Mwanga ni wochepa. A group achiziule. Ntchito mwanyamulayi yayikulu. Ni wamweomwewo amene amakutenga nokuyika pa udindo ni wamweomwewo samakakhala pang'onini kuti chifumu chidzope. Vailala kadzana kuti ndiwo amati aite paonse paonse anambundala koma kuti tilufuna chiziule ndiwo akhale potipoti pa udindowo. Kwakukula gogo choti nkupempheni ichi tere nkhutu ngati kuti kamene siumvera tere maso ngati kuti siupenya. Chifukwa madziwa ndithu kuti iwe awa pagulu la zanga lonse chifukwa chana adatenga udindo amene uyika pa ine. Kwakukulu kumangofuneka ulimba. Chifukwa omweomweyo amene amadza kutembenukira numakusiya poyero khanga ndisondo wopanda zeru koma poyamba amaona kuti iweyo ndiwe wanzeru. Mawu anga achiziule ndikuti Maso ngati simpenya, khutu lanu ngati simkumva. Tera mukangoyima pakuti khutu ngati silimvera kapena maso ngati simpenya. Amayi. Ah, ndili kwa Chinkonyo. Nzolawa kanzopweteka. Wina achoka uko wamwako mowa wake. Alidai iweyo ngakhale fukuso. Lero iweyo watofumu. Numanyoza mosakhala bwino. Koma kungoyang'ana. Kapena kuti kungopenya. Lero fumu imene iyo yosikhala ni nkhwawe pakhomo. Umalendo odira. Ndiyani si zinthu zabwino. Koma fumu imene inokhala nchakudya chokwanira pakhomo. Kuti alendo aja akamabwera tere amasalo changu kuyikapo chakudya. Tere alendo udyako ndithu. Sutamalizanso nkhokwe ija. Avisiya pangani nthawi. Munamba bwino. Fumu zilima. Ah, pali vana vamudzi ena amupha azijamwali azijamwali sondo wamavutako basi umangoyang'ana. Pali nthawi zina zimene zimadzidzimutsa mwangati ntchito zaboma zilibe kuti uno ni usiku, zilibe kuti ni mamawa, zilibe zoti ine ndinali pamunda. Ungolandira foni kapena ungolandira uthenga kuti kwa gogo akuti wayitana. Osadelera gogo akapinya kuti poti mwafanana nawo mphamvu kapena kuti poti mwasolero ndi mwafumu mwambodelera sa gogo akapinya yayi. Pamene agogo asinya akapinya atingako gawo lawo la mbali imodzi kugawirani sindiye kuti iwo sakhaliso otchipa. Koma lemekezani ndithu. Lemekezani ndithu. Osati ayerere naye kwafumu akapinya kuja ngokhala niwapirira kangopenyani. Osati kuyikaponso sanje. Koma so inuyo amayi ameneni yomwe atenga udindo wa ufumu. Amene mwatenga udindo wa ufumu. Tiyeni tipite tikayendetsa udindo kwa gogo kwa winde kaya nkuno. Osati so penyupenyu bwerera koso kuzibwezi kumene Nipeleke ule agogo ajojo, agogo akauzigalu, agogo agwata, kabwala, agogo ajitoro, maso agogo afupa. Mafumu onse amene tili pano Kuphatikizapo anamwali wathu wonse, azimasanu wonse, amayi naba. Ine mawu anga ndi wochepa. Panopa sindiyankhula kwambiri, ndiyankhula bwino. Nthawi yatithera. Chimene ndimangofuna kuti ndineneko panopa chonena kuti agogo akauzigalu kupira kuti vayankhula ndithu. Tamva. Agogo achochowa vayankhula. Tamva. Ndipepese agogo achitolo ndimagogo pata woti tiyankhule tikhala nawo bwino. Chimene ndimangofuna ndikuona kuti agogo achochowa akauzigalu bwana. Ampata bwana. Akasakula. Ajakula. Mafumu ife amene tili anamwalira pamodzi ndi amasano athu onse akapinya sakhala akapinya popatako. Anthu awa timakhalirana wamfumu wamng'ono wamng'ono wamng'ono. Nchifukwa wanthu awa ali pano. Nchifukwa ndimanena kuti ine lero sindiyankhula kwambiri kapena panopa sindiyankhula kwambiri chifukwa aine wake na amene akutulutsa maufumu anuwa na amene akukhazikitsa ndi aine wakewa. Ndiye ndimafuna onena mawu awo kuti mmodzi mwa anthu awa mukamuona pakhomo pano mdziwiretu kuti mwini khomo na amene wafika. Makamaka inu amasano dziwani chimene chikwina anthu ammango aonera patali. Kamwana mnabisala pontinga kang'ono tabwerani apa. Potinga kang'ono kamwana kake chifake sikamaoneka. Ukabereka. Azathu ena apa palibe anthumbo sanabwere, anthepo apo sanabwere, achayamba apo sanabwere. Ndiye mtundu umene imwenso akati anje mnabisala anthu awonse wali kuti anthu awonse sadabwerenso abisalaso mnalako lasiya. Timafuna tizionerana izi. Mafumu amene mwatenga aniwakena anthu mwini wake siyine ayi. Chimene angabwere nacho anthu auza kulangizani kuti apapa mwana wanga sunaite bwino pofunika kuti utere mverani. Amenewa ndiye makolo ake. Nthawi iyi ndangofuna kuti ndifotokozepo pomwepa bwerani m'malo ndikukhala. Amphalanya bwera timapereka amafuta bwera lero. Mwina wena taasi. Aa, mungangona uko pipiri pipiri ine kapinya ndine kapinya ndithu mafumu yawa ni wabanja wena ingoti wose ni wabanja koma chilichonse chofunikira fumu chabwera pano sango tamalipitseteka ziko. Amene ali wakale wamkulu mkati mwa mudzi amazindikira bwinobwino kuti mudzi muno amene angachotsatira zimene zinachizowa nakauzikana nachipsyo mudzi muno mdabadwa mphawo wakapita ndiye mtambalala. Mtambalala ndiye adabereka amayi wawo wake. Banja lathu leneleni lakapita nchifaike munthu wesitimtaya imene okhala ipafupi. Munthu satayanda ndi mwana wake pamene alya. Munthu wodana ndi wana chirombo. Vena madabwa kuti atimoti ufumu ambadzana koma basi pomwe papa mugrupu ayiayika malemba ena sanabwera abwera munthu sataya wake achimpamba sabwera. Kumene kudachokera akapita bwera usema msuweni wawo amene adawatsatira ndiye chimpamba. Chifukwa chake mwina mmaona zinthu zina zikuvuta atimakana ndithu ndakuti chimpamba ndi wathu. Chimpamba si wa munthu wina ayi. Chimpamba amatsatira abambo awo akapita ndipo mpaka na lero kumene anachokako zafika pano sadasunthe malo ali na abambo awo akapita. Fake timakanizo kuti ayi mwana uyu wathu wina sangatenge ayi tukaniza mpaka na pano kuti wina sangatenge. Izi ndikamba pano sikuti ndimapangadika kapena kuti tiupangadika tiubadwa tiuzipesa ndiye sitingachotserepo pa chimene makolo anatisiyira ayi. Chimenecho ndatinifotokozera ndipo mazipamba ndiye Munaona gogo wina uyu wabwera wakhala apa, wachoka kwa makwala mabwera. Kutha kwa mtundu kudasokoneza miyambo nechikhalidwe. Mtundu kwathu kubanda kuno kwakapinya kwacho njowa kwakauzikana wanthu adatha kwanthumbokoso ku anthu adatha. Ife amene tilipo tichitophukirapo. Mafumu ena adabwereketsedwa, zinali zambiri zimene zinachitika. Tsono munkhani yonseyo ifeyo ngati abanda pamene takhala pamakhala mbumba ina yayikulu. Mbumba imeneyi imakhala ngati mfumu chifukwa dzina lamasiyirana. Ndiye tili ndi manthu wa fuko ndiye uyu wakhalapo. Amene ndiye mayi wathu. Kwathu kumakolo dzina limeneli ndi la Mangaje. Limene amati Mangaje limakhala losiyirana la banja. Tere nthawi zina mukaonenera akhala pano pamphala agogo amene wabwera ali pambali apa msamadamu ndiwo abereka mafumu, ndiye manthu, ndiye mwini wake. Aya amakuti otenga agogo ena numakhala nawo, atenga agogo ena numakhala nawo, iye ayi aa ndi manthu. Gogo ameneyu ndiye Mangaje. Koma zangodandaulitsa kuti tsano maso wamvuta tikukoza zinthu kumapetopeto kumalechereche, chimenechi chandandaulitsa. Ndi mawu amenewa ine sindipita patali, ndiyese kudutsako kuti tichite ngati tichita chidule pachifukwa choti kuofesa pakalikale utipira kulipati kulipati. Ndithokoze kwambiri agogo akauzigawo amene munandidzutsa, komanso tibwezere kwa ake amene anala.